Hanjanglangso along Kris aphan kekroi arat atum Kris Arnam aso pirthe vangdappo pu kethan kapachetakji aphan carol kedam kapangchingpon. Niphai 25 arni Kris Arnam aso pirthe nangkahacheji alam kethan kapachetakji aphan Hanjanglangso ahavar Khristo aphan kekroi arat atum kachehok pen carol adon adon damrintilo. Jisu Kris ke sining pirthe kethip abang Arnam sopo, po apum vet abanglo. Monit atum pirthe athak kaheno lapen pap keklem kelit ong ajok po Arnam alangli sopo inutvet ta ha sining ser anghoi pache-o tekangsi pirthe athak Mary kangthir lapen Joseph kangthir atum along mahang nangpatheksi monit nangpemanlo. Lasi rat pharo rat suri ta ning chepangthirsi Kris Hemphu nangkahache arni kekroi pen alangliphan ining arlo ehem erit along dengdun nangji pu kethan kapachetakji aphan Hanjanglangso along Kris aphan kekroi arat do-an ta carol adon adon damrintilo. Labangso a-carol along Christmas ahim kecho kejun pen ning ta cheparong ponrintilo. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Ingti, Karbi Daily News.